Daluyon. Napalabas, napan ni Andreo ije mansyon dagiti Villaflor, ket imbaga na kani Senyor Ismael ti kinasya sino ti posible amang riribok iti pagminasan. Naklaat ni Senyor Ismael iti atap ni Andreo, ngem napanunot na aposible ti atap ti baro. Iti sabali a bangir, inkedengmet ni Vanessa ti agtalinaed pailaang iti rest house da. Gapo iti sakit tinakam na iti inaramid ken kuana ni Don Ismael. Kabayatan na, pagsarsaritaan dagiti agasawa Amindo ken Marcela, noan niya ti rumbeng nga aramiden da. Gapo ta saan damet laengen a makakalap iti impormasyon, maipapan ken ni Mateo. Itagagayem, denggen nyo tituloy tinobela tayo anapaulwan. Daluyon! Anya ti kayat mo asawen, Marcela? Aklunan ta nga awanan ni Mateo nga anak ta, Mindo. Kayat mo ka din ti sumuko. Kayat mo ka din ti agibat itinamnama akakaiso na apatpatpatan ta. Tsaka mo, ngam no talagang... Marcela, kita am ti dimtang anakalugan iti tricycle. Diyos ko, ti anak ta, ni Mateo. Marcela. Ti anak ta ngagpaiso. Addan ni Mateo, Mindo. Addan ti anak ta. Ni Papa ti umawawag. Apay nga ta. Sungbatak nga ta ti awag na. Pinadakkelnak ni Yaya Claring asana bastos. Iso asan arumbang abastos ak ti amak. Sungbatak langan. Hello, Papa? Vanessa, iha. Anya ti masapul mo, Papa? Iha. Pakawanan na. Naglataglaeng iswa na tangran ka. Pakawanan na kuma. Saan ka na pagsaritaan dayjay, Papa? Nalpasan dayjay. Imbaga kanyak ni Claring at dita rest house. Awan ti mga sikasukan ka dita. Kayat mo ka dita, ibawon ko dita ni Claring. Ha? Amang ando marigatan ka dita. Di nakpakadanagan, Papa. Kabaulak ti bagik. Kan may isa, adda dito'y ni Loretta. Saan nakapanpanawan ti gayam ko. Nana Marcela, ang paiso ka di. No ti may papan itigayam mo. Agpaiso, Manuel. Simang patan tigayam mo. Sa dino kanungay tinagapuan na, Nana. Kunana nga adda inasikaso na ijay syudad. Medyo nabayagan ka no ijay. Apay nga rin din na yung pakamaw. Sinaludsod kumatan kan kwa na dayta. Ngam kunana nga adda napatag nga asikasuan na. Kat amangan no agsublinto pa'y ka no ijay syudad. Nay, may papanitan na tas asikasun na, Nana Marcela. Maamwak to kanumat laang barok. Ngam para kanya, saanan anapatag dayta. Ti importante ita, kat addan ti anak ko. Simang putan. Kat bidot gayam ti amin nga atap tayo. Gaputa addala na patag nga inasikaso ti anak ko ijay syudad. Boss, saan ka di amas daw ti kabsat mo? No saan ka nga agaw-awi di balayo? Nairuaman ni Loretta, Dodoy. Masansan nga minasaan asumangpet iji balay. Nairu na no... Amumon? Maawatan ka, boss. Iti ngamin kasta alangakan kasasad mo. Imposible nga na pulos ti kumpet kan ka babay. Dodoy, sanak mat asinsinan at tao. Angam, mabaling ka di amamuan, boss. No apay akas talaunayin ti panaggustom iti anak ni Senyor Ismael? Dodoy, naiduma ni Vanessa. Iso daytay babae nga arapaap dagiti lalaki. Malaksid iti dayta, nabaknang dapay. Boss, Ken talaga nga agayatak ka ni Vanessa. Kat siyak lang ti lalaki ang maikaripara kan kuana. Ti asino man nga agbalin alapad. Patayak.
Matulungan kay tinaudi ngayon sawang mo, boss. Siya kung ti makaamoy ti day tabanag. Sana nanaskan arugi tampay dagiti imam. Babaan iti dara, dagitawan serbina at tao. Vanessa, agreeing kan. Vanessa, Oh, Loretta, apay ka di. darasam. Urno sumon ti baghim. Nas ka na mapantaadagos iji ayanda Mateo. Imawag ni Manuel. Ha? Apay, anya tinapasamak ijay. Vanessa, adan ni Mateo. Nagsublin. Ha? Day tati agpaiso. Iso abumangon ka ditan, taurno sumon ti baghim. Mapantan iti ayanda Mateo. Anya ti madlaw mo kin ni Mateo, Mindo. Awan met tinagbaliwan na. Kas iti sigaw, mapan ijay talon, ken kanayon latang agpampanunaw. Ti atap mo nga mga no adda pa kainaigan na iti maipadpadamag. Amang ririribok ijay pagminasan. Pudno nga ta. Jak ammo, Marcela. Narigat ama panagnakan dayta. Nang runakit naglawag mo, imbaga na kadata. Anagga po ijay syudad, tada inasikaso na. Mindo, Apay, Marcela. Atapom ka di apod no ti atap kaw. kinapudno na. Jakon kayat ti agpanunot. Ti kapatgan ita kanyak, ket addan ti anak ta. Ket saan ana isagmak akas iti damo nga atap tayo. Huwag nga rod. Kastamot laang ti marikrik na, Marcela. Nakaskas daw. Nakasingsing pat ita kanyak ni Senyor Ismael. Dinakpay binugkawan apulos, akas iti sikod ngar aramiden na. Anya nga tati mapaspasamak. Apay asabali ita ti tiyar ni Senyor. Claring, Senyor, ada ka di ipaarami jo kanyak. awan. Ngam kayat ko lang ibilin ken ka, ngayon ka makitsenda. Kayat ko ngagluto ka iti paborito ni Vanessa. Senyor, Kayat ko ano bilang ta sumangpet ita dito'y mansyon. Nakasagana ti paborito na amakan. Nana Marcela, kaano pa'y asimmangpat ni Mateo? Idi kalman laeng balasang ko. Naggapo ka no ijay syudad. Anya tinaramid na ijay. Kunana nga das asikasun na. Ket amangan no agsublinto pa'y ka no ijay syudad. Kasta gayam. Di na kami napakaamuanen. Gaputan na patag ka no unay tas asikasun na. Iso ako na kasaan abalain. Tinapatag ket addan ni Mateo. Sa bagay mo't kit di, Nana. Apay balasang ko. Apay ang nagsenaay ka itinaunag. Bayat akit kita ti panagsarsarita da Vanessa ken Mateo. Kwa? Awan, Nana. Maragsakan na kit di, Tamakitak ang naragsak ni Vanessa. Bayat akasarsarita na ti anak yo. Loretta, Patsak ang makapaginurnosdan nga agama. Gaputan na panagnakan nga awan gayam ti pakainaigan ni Senyor Ismael iti panagpukaw ni Mateo. uray siya. Mabainak itakin ni Vanessa. Gapo iti naisawang ko iti kankwana. Ngam sa nabalay. Nakasagana ak ngagkid daw iti dispensa. Gapo iti naisawang ko. Naimbag ta nakaumay ka dito'y mansyon. Senyor, imayak ta kayat ko amaamuan nga awan pay lang tinasaya at addamag nga indanon dagiti tao tayo. Manipod iji pagminasan. Saan da pay lang amuan no asino jagin lalaing amang ririribok ijay? Kat dayjay amatayo. Anya ti damag kankwana. May sapay day ta, senyor.
Inyawag ti may sakadagiti tao tayo, asim mangpet kanon dayjay a Mateo. Ania. Isopanggap ko ti mapan ijay, senyor. Mamatiak ngamin nga addan ijay ti kabsat ko, kas tamutten ni Vanessa. Ania? Senyor, itata nakasublin dayjay a Mateo. Rumbang lama tong palan ti tarigagay ko. Amumot siguro no anya ti kayat ko asawen. Agkidawak iti pasensya ken ka, balasang ko. Apay, Nana Marcela. Nagatapak ti amam. Gapo iti kala at apanagpukaw ni Mateo. Ngamgayam. Adda sa bali anapanan na, adi na impakaam mo kada kami iti amana. Nana, Mabainak ken ka, balasang ko. Saan ko maarumbang nga insawang ko ti kasyay ken ka. Idi panawon amadan agan ako unay gapo iti kaawan ni Mateo. maawatan kayo. Amok ngaglalaok tirik nayo kadagidi agundaway. Isalipatan nyo kumanday jay, Nana. Vanessa, balasang ko. San tayo kuman napagsaritaan pa'y ti maipapan iti dayjay ang napasamak. Ngamin, agpada tayo laang anagbidot, gapu iti nalaos adanag tayo. Mababainak, nagbidutak gayam, Loretta. Anya ti kayat mo asawan, Vanessa? Mabainak ka ni Papa. Ha? Nagatapak iti saan ahusto iti amak. Nagsakit tinakam ko kankwana. Gaputan na kabil na. Ngam siyak gayam ti ayan ti biddot. Anya nga ro ti planom ita? Agpay tuludak ko man kan kay mansyon. Kaya't ka makasarita ni Papa. Agkidawak iti dispensa. Awan ti parikot iti dayta, Vanessa. Katrumbang laeng nga aramidam dayta. Agkid daw ka iti dispensa. Tapno saan a dumakkel ti susikyo nga agama. Madlaw ka dagiti mata ni Mateo. Ganday limlimad na. Day tati kang runan anadlaw ko bayat ti panagsarita mi itay. No kastang rod. Posible Andro lati. Barok, adto yan titinimplak nga inumam. Saan kayo lako man nagtaktak, Nana Marcela? Agpakadak matngaminan. Anya, Imayak laeng, tamaragsakan ak. Apaman ana idanon kanya nga addan ti anak yo. ay nabarok. Dakkel abang arpara kada kami kinimindo ti panagsubli ni Mateo. Agyaman tayo iti na Marso ha. Tawan ti dakes ana pasamak kan kuana. Ket kas iti nakunak, Nana. Nasken nga agpakadak maten. Ado pa'y ngamin tinasken nga si kaswat. Nagadumot ng timpay sa ganam, Papa. Pasig pa'y amin na paborito. Ni Clary nga mismo ti binilin ko amang luto kadagiti paborito, iha. Papa, Iha, ulitak ti akid daw kan kay ti pamakawan. siyak ti rumbang apakawanam, Papa. Ngamin, nagatapakan ka. Ha? Ne, anya ti kayat mo asawan, iha. Pakawanan na kiti imbagak, nga amangan no adda pa kainaigam iti kala at apanagpukaw ni Mateo. Ha? Anya ti kayat mo asawan? Nakasublin ni Mateo, Papa. Simang patan iji pagtaengan da. Kasta ka di. Anyat napasama kan kwa na. Sa dino tinapanan na, tanasurok adwa alawa sa nagpukaw. Adda ka no napatag nga inasikaso na, Papa. Ngam saanan aday ta tinapatag. Ti importante ita, mapakawan na kuma, Papa. Lipata munday ta, iha. Importante kat naurnostan. Kan nagsublimat tan jay gayem mo, kadagiti dadakkel na. Agdindin amita damanen iti pagminasan. Ay, huwag nga rod Marcela. Kanayonan ti panagdinamita da. Saan la adayta? Masansan pa yun ti ilalabas dagiti dadakkel atrak. Amang ikarkarga kadagiti kayo anapukan manipod di tabantay. Ay, Ti karayan dito'y lugar tayo.
Nalibugan. Kat epekto amin ti pagminasan dagita mapaspasama. Dayjay manan. Mindo, kita ti anak ta. Kumit kita manan iji pagminasan a pagtataudan dagiti kanalbuong. Amang anuan niya man ti pampanunutan na. Saan mat siguro, Marcela? Madlaw iti lang nga na at talaga akagura na ti mapaspasamak dito'y lugar tayo. Kat ti pagamkak, amang nukla at nga adda ti ipatungpal na nga addang, nga isuntukit di ti pakaisagmakan na. Magunod pa'y nga ta, danana Marcela, ti sigod a kinaulimek ti lugar da. Gagayem, di yuliwayan adenggen, ti tuloy ti nobela tayo anapaulwan. Daluyon! Napalabas, madama ti saritaan dagiti agasawa a Marcela ken Mindo, may papan iti kaawan pay lang ti impormasyon, may papan ken ni Mateo. Idi kelat nga adda nagsardeng a tricycle, iti batog ti pagtaenganda. Nalaos ti ragsak dagiti agasawa, gapu ta simmang peten ni Mateo nga anak da. Iti sabali a bangir, nagkiddaw iti pamakawan ni Vanessa iti amana, gapu ta biddot ti atap na. Nga adda pa kainaigan daytoy iti panagpukaw ni Mateo. Kabayatan na, madamamanen ti panagdinamita dagiti agtrabaho iti pagminasan. Itagagayem, denggen nyo tituloy ti nobela tayo anapaulwan. Daluyon! Ti karayan dito'y lugar tayo. Nalibugan. Kat epekto amin ti pagminasan dagita mapaspasamak. Dayjay manan. Mindo, kita ti anak ta. Kumit kita manan iti pagminasan na pagtataudan dagiti kanalbuong. Amang anuan niya manan ti pampanunutan na. Saan mat siguro, Marcela? Madlaw iti lang ana. At talaga akagura na ti mapaspasamak dito'y lugar tayo. Kat ti pagamkak, amang nukla at nga adda ti ipatungpal na nga addang, nga isuntukit din ti pakaisagmakan na. Anya, saan mat siguro? Papanan na yan ni Mateo. Mindo, inkasurutan ti anak ta. Amang anyakit di ti aramidan na. Bidot gayam ti amin nga atap ko, Yaya Clarin. Vanessa, balasang ko. Mababainak ka ni Papa. Naimbaglaket din, tainaklon na ti panagkiddaw ko iti pamakawan. Maragsakan ak iti mapaspasama kada kayo iti amam, balasang ko. Yaya, Sapay la kumata saanen ang maulit pa'y dagiti kastoy apagtang. wan nga rod, Yaya. Kat sapay la kumatakas iti napasamak. Bidot ko mati amin nga atap ko, maipapan ka ni Papa. Vanessa. No mapasamak ti kasta, panagkunak. Agbalin mat siguron anaanayas ti panaglangan mi kan ni Papa. Kunak ngamin kan ka idi, boss. Dukutan min day dya Mateo, tapno awanan ti parikot. Dodoy, Awan ko maitan ti parikot mo. Agnanayon ko man nasaanan anasarakan pa iday dya a tao. sa nabali Dodoy, iti sumaruno. Talaga asikan ti bilinak tapno agnanayonan a mapukaw iti dalan ko. Dayjay a Mateo. Agyaman na kiti panagtalak mo, boss. Kati garik, isagot ko kan kati ulo day jay nga agin lalaing. Dodoy, Nalakala nga ramidan day ta, boss. Bilin mo lang ti rurayak. di kagdanag. Madanon tumot lang dayta. Kayat ko pa'y ngamin apanagnagan, no iso at talaga tinang riribok ije pagminasan. Nagturedan. No iswa talaga tinang riribok ijay, boss. Dayta nga rod kat. Iso nga agtanang tapay laang, Dodoy. Di ka ganat. Dumteng tulat tatigundaway abilinen ka ang mangipak ni iti dayjay a Mateo. Ay maragsakan ak kabsat Marcela. Nga may nagsublin ti sigod a kinaragsak mo.
Saan akas iti kalabas, anapalalo ti panagdandanag mo. Amom no anya ti makagapo, Soledad. Wen, kabsat Marcela. Ay na, kat no sinermonak ni Mateo itay aday di balay. Talaga nga impapas ko tinang sermon kan kuana. Ngamkit day, inararakop ko matlaang Taam mo mat. Isudan ka ni Manuel nga anak ko ti agkabadungalan. Sipod pa'y ubing da. Kastag ayam kabsat Soledad. Kinunakan kuana asaan nan nga ulitan ti naramid na. Takasanulaang no saan ka natibkar. Amang ano anyan tinapasamakan ka. Ay, naimbaglaangan tadda kayo akakalugarak kabsat Soledad. Da kayo tinagbalin atibker ko kadagidi a panawan. Kang runaanan, siyempre tinamarswa. Kan ni Mindo nga asawa. Ay wen datayo nga agkakalugaran ti agsisinnaranay. Gaputa kayarigan tayon ti maymay sa pamilya dito'y lugar tayo. Ay na, agdindinamita damanan. Masansanan ti panagdinamita da ijay pagminasan. Ay, wan nga road kabsat Soledad. Kat talaga nadadaulan ti bantay tayo. Tamalaksid iti pagminasan. Masansan pa yun ti panangibiyahe da kadagiti mapukan akayo. Oh, adto'y ti kwarta, Claring. Apay day ta akwarta ayaw awat yung kanyak, senyor. Ikuyog mo ni Vanessa, tamapan kayo ag-shopping. Ngam apay, senyor. Sikakit di mo't, Claring. Sana narumbang agdamag ka. Agtungpal kalatan iti ibagakan ka. Senyor. Claring, alan, awate mo na ito'y. Sige, senyor. Agyaman ak. Agananad kayo. Wan, senyor. Sige, tamapanak ijaayan ni Vanessa. Agindidipay lang. Awatan na matlagayam. Nas ka na maalak tirik na ni Claring. Ammo kadakal ti impluensya na kini Vanessa. Iswarumbang la maalak ti panagdalag na. Panagkunak Mindo. Awan meten ti saan anasaya at amapasamak. At ti kayat mo asawain, Marcela. Manmadlaw ko ngamin kin ni Mateo nga anak ta. Adinan ikaskaso pa'y timasansan a panagdinamita da ijay pagminasan. Napaliw kumutkan kwa na dayta. Iso na laeng, tadalat tadag iti gundaway nga idukit na ti maipapan iti pagminasan, no dayta agsarsarita kami. Anya ti kayat mo asawan? Saan lata mapunas ti panggap na, apan nakaisara ko mati pagminasan. Day jay manan. At naman doa nagdadakkel at rakalimabas. Sigurado ang naggapo jay pagminasan dagi jay. Kat no jak agbiddaw. Ang mga no napukan manen akayo tinaikarga ka dagi jay. Day tati kanayin ni ibaga ni Mateo tunggal agsarita kami. Tapod numot namin. No kitaan itatibantay asigod ang nakapimpintas tibuyan na. Nadlaw nga adan ti pasit na anakalbo. Napo iti panagpukan day ti kayo. Tilugan ni Loreta day ta dimtang. Manuel! Ay ayaban na ko. Umasidigak ka ni Loreta. Inayon mo laangan iti urnong mo day ta akwarta, nagtaod ka ni Papa, Yaya. Anya ti kayat mo asawan, Vanessa. No anyaman ti katangam dito yung mall, siya kon ti mangbayad. Ha? Taday ta kwarta nga intad ni Papa, inayon mo laangan iti urnong mo. Ay, saan balasang ko? Isublik laangan kan ni Papamday to'y, no saan tamatlagayam nga aramatan. Ha? Amamunak, Vanessa. Saan ko nga ugali, timang tagikwa, iti saan ko matakukwa. Iso ano saan tamatlaang nga aramatan da iti akwarta. Kasayatan no isublik matlaang kan ni Papa. Manipuli kay agdaak dito'y.
Maikaliman atrak dayjay ang napalabas ta, Manuel. Sa bali pa'y adag iti imunan na limabas. Sakbay adimtang ka. Talaga 100% ti operasyon ti pagminasan. Ti pagbutbut ngan mi. Iso ti posibilidad ti panagragay ti bantay. No bilang laan. Sapay at da mapadpadaanan asumang patabagyo. Saan la basta bagyo, Loreta? Tasigun iti damag. Napigsa ka na bagyo. Day tangarod kat. Amom. Ti panagraira dagiti illegal nga agpukpukan iti kayo dita bantay. Ama sigurado may akadwamot lang dagit agminminas. E suda ti makagapo. No apay asaan mi amaliklikan ka dagiti kalugarak tagdanag. Manuel? Katsapay la ko ma. Tasaan kamin to amaan ano. No bilang tadumteng ti mapadpadaanan adawol ti panawan. Mabain ni Yaya Claring amang isublikan ka, Papa. Iso asyak laangan ti mangisubli. Katnuwinted ko da ito'y apaggastos yo. Isungaroda na pan kayo ijay mall. Sana ya. Adamot bukod ko akwarta, Papa. Isunti ginastos mi. Kasta ka de. Talaga mapagtalkan ni Claring. Sana kas kadagiti daduma arupat kwarta. Papa, No sabali lang ata. Amang ano tagikurangan na pa itinted ko. saan akasta ni Yaya Claring, Papa? Ay, wan gayam. Insa mirak mo tanti nag-grocery. Ha? Katno ado pa'y matlang ti abasto tayo dito'y mansyon. Pudno, saan apara dito yung mansyon dagiti ginatang ko, Papa? Anya ti kayat mo asawan. Saan ang mailibakan ka? Ada mapadpadaanan adawal ti panawan. Ada sumangbay a bagyo. Kaya't kunto nga itulong ka dagiti maapektaran dagiti ginatang ko, Papa. Ay na, Kamsat Marcela. Nagkuyog da Manuel kan Mateo nga anak mo. Sagsag kay saan da paspasyaran dagiti kakalugaran tayo. Patpatigmaanan da idaga po iti dumteng a bagyo. Un nga rod. Addan sapayan atan ay nagpigsan ti angin. Ay, hun nga rod. Ay na, makapadanag. Ay, no ide, saan tayo amadanagan nga ure adda sumangbay a bagyo. Ang sa baliitan. Ay, pudno day Kamsat Marcela. Saan tayo nga amo no anyakit diti mapasamak? Nangruna kat agdadatamot ten anaabuso ti bantay nga adda dito'y lugar tayo. Ay, Iso ama kumikom itadagiti lalaki dito'y lugar tayo. Amang patpatigmaan kadagiti kalugaran tayo. Nangruna dagiti adda iti medyo na paggad apasat daytoy lugar tayo. Boss, naabutan ka ni ti bagyo dito'y hideout. Awanan nyaman na daw doy. At alagad tayo dito'y. Naimang dito'y rest house a pinagbalin tayo a hideout yo. Agyaman ako na ikan ka, boss. Ijay sigod nga yan, mi. Kakasi kami no kastoy nga adda bagyo. Agkanya-kanya kami nga safety. Gaputa malayos kami, ijay. Hanggang dito'y, komportable kami. Makaturog kami tinasimbang. Nga uray pa nga tadilubyo ti dumtang. Iso nga agyaman akin ka, boss. Awanan nyaman na dodoy. Dakkel ti maitulong yung kadagiti agbalin na ganwat ko iti masungan. Boss, Ngam nalabit nga inton mapalabas ton da ito'y abagyo ti panagtignay ko. Iti kasta, sigsigurado ti ano. Nagpigsa ti bagyo, Yaya Clarin. Wan nga rod balasang ko. Naimbaglaangan ta naimang dito'y mansyon. Wan, Yaya. Ngam kasanon dagiti agnanaadlaan ka dagiti kalapaw. Dagiti saan asementado a balay. Vanessa. Kasanon dagiti kalugaran da Mateo. Ha? Da Mateo laang ti sementado ti balay na iti daydi a lugar, Yaya. Iso asigurado nga adu ti apektado a kalugaran da. imunan arimwar ni Mateo, Mindo. Kas iti sigod. Kayat na masigurado nga awan ti kalugaran tayo ama isagmak. Gapo iti napig sa bagyaw. Saan ko mabalin na baybayan ti anak ta Marcela? Nasken asarun wakmet tayo. Agandad ka, Mindo. Di mo baybay anje anak ta, ah? Wen Marcela, di ka agdanag. Sapay la kumatawan ti dakas ama pasamak dito'y lugar tayo. Sapay ngimaton sanje karayan. Sigurado day ta Marcela. Tatunggal adda dumteng anapig sa abagyaw.
talagang aglupyas di karayan. Ket posible ang malayos ti lugar tayaw. Anya ti mapasamak iti lugar da Mateo. Gagayem, di uliwayan adenggen, ti tuloy ti nobela tayo anapaulwan. Daluyon!